Klesmar Kunga MC, Pika dos Pika! Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Dja bu kumenta, dja bu partilha, dja bu dexa kel like família. Ka bu skese família, xa dexa un rekadu mutu inportanti pa bo ki sta na kualker país Europa i na Kabu Verdi tanbe família. Bu kre faze konpra na Amazon pa bu danu kel mural, si bo ki gosta faze konpra na Amazon, N ta dexa nha link li i é so bu entra li. Presu di diskontra, so bu entra na kel link ki N ta dexa li na kumentariu li o na diskrison di vídiu, bu ta entra, bu ta faze konpra a partir di kel link li, bu ta ser benefisiadu, ok? Vida bu ka ten ki sa ta pega na stress Mi ta da grasa i nen gera ku ta gera ku mi pamodi Bu ta ku siumis di keli siumis di kila bu sta na xuxadera Por nton N ta sta 24 ora na live li ku bo Atenson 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 Vanessa e Tranka Fulha foram vistos na região de Quebra Canela uh, mas ok Vanessa e Tranka Fulha foram vistos Filipe Gomes, quem que é ladron? É lá na casa bu amigo que es roban propi. Atenson, atenson, família inteiro que roban Filipe. Atenson, atenson, Vanessa foi avistada na região de Quebra Canela. Temos aqui paparazzi. Votos de muita força e muita sabedoria. Atenção. Paciência também. Para todas as crianças, adolescentes, jovens e gente grande, votos de uma boa tarde, bom resto de quinta-feira. Para todos amigos, amigas, conhecidos, familiares, parentes. Atenção, e vamos mais tarde falar desse assunto, que é um assunto que está a tirar o sossego do povo cabo-verdiano, ok? E abo si clipe dja ka fazedu, si gravason dja kaba, música ta sai dia 9, dia 6, por que será que ainda es sa djuntu? Por que será que ainda es sa ta anda na carro so es dos sa ta ba almusa djuntu? É marketing tambe? É marketing tambe? É marketing. Prego prego. Prego prego. Bu mudjer dja ka grava clipe, dja ka faze clipe. Nes momento sta la na Seven, el ku Tranka Fulha é marketing tambe. Nhos tene bon vida na Cabo Verde. Gosi, omi ta fika ta po kornu, mudjer ta fika ta po kornu, ta fla é marketing, é publicidade, é marketing. Nhos tene bon marketing di pitada. Ta obi? Prego prego, oji xinta ri, kantu ki N poi kuza di tranka fulha, prego prego xinta ri. Nhos fã si keli é marketing. Ami nha mudjer si N odjal na intimidadi ku omi si tranka fulha ba abril porta. Tranka fulha Sta na ladu skerdu kondutor ba abri Vanessa porta nhos odja li. Quem sa ta cuida des Sta la. Votos de muita força e muita sabedoria, muita paciência também. Pa tudo nos crianças, adolescentes, jovens e gentis grandi, votos de uma boa tarde, bom resto de Quinta-feira. Pa tudo amigos, amigas, conhecidos, familiares, parentes, vizinhos, votos de excelente dia. Hoje que eu sou um bocadinho bafado, mi acho que dja da pa ouvir. É marketing também. É marketing também. É marketing. Vídeo já gravado, vídeo já sai. Dja sai es dos, ta roda es dos. Aí el ta ba abri Vanessa porta. É marketing. Ah. Meninas, ami eu que fanhoso um kuza. Esse é modelo. Aquela é passagem modelo. É passagem modelo. Ami N ten ku Jesse. E nha mudjer gosta di Jesse. Ô ki nhos odja-m ku otu mudjer tanbê, nhos ta ben fla ma é marketing ki N sta nel. Ka nhos ben inventa stória, nau. É bebê. Ami é famozu. Si Vanessa sa ta faze marketing, ami tanbe sa faze marketing tanbe. Manhan bu ka sa alovera, manhan si nhos odja na alovera ku algun pikena, é marketing. É o marketing. Ui! Ah, prego, prego. Ah, prego, prego. Inocente da mesmo. Porra. Bom, Xambendeta, nesse momento, Vanessa sta DJ Dama, Vanessa nes momentu sta la na Seven si inda es ka ba hotel pamodi mudjer di praia ka ta moka ku fomi mudjer di praia primeru e ta pidiu kumida dipos pa e moka ku bo mudjer di praia ka ta moka ku fomi mudjer di praia ka ta deta ku fomi nton Vanessa e gosi li dja bai toma se kumida i dipos El ki é sobremesa. Koitadu pregu pregu sta la Fransa so ta mostra rilojiu, ta mostra purfumu, ta mostra konputador. Pregu pregu dja tomadu mudjer. Pregu pregu dja tomadu mudjer. El sta la Fransa so ta filma konputador ki kunpra, rilojiu ki kunpra, purfumu ki dja kunpra. Agora mi ta tomadu mudjer nta mostra purfumu, Sintu Louis Vuitton ta fa ta pui música ah eu não tinha na pui pui Instagram di prego prego pui amor pui Instagram di prego prego amor pui Instagram di prego prego dizer que prego prego você ta mostra gosta prego prego você na chateia eu pui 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 Instagram di prego prego mi prego prego. Prego, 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 dja fika só ta mostra. Prego prego dja fika so ta mostra relógio, carteira, cá na música agora ta fla si, vários traíram a minha confiança, eu quero contar dinheiro. Nhos obi prego prego la? El fla txeu alguém trail se confiança, ma ele kre. Abo música inda ti ka ta partilha go. Amor, abo sta confusento também. Ele prego prego partilha música. Esse é mulher li. Mama tranquilo. Clipe já cá fazer uma tinda essa junto. Ui. N abri porta pa nhos kama ki moka prumeru e tranka ful pregu pregu tanbe e kes kuza bo algen ta involvi ku minina e pregu pregu bo algen ta involvi ku minina e e kel kuza ki N fla nhos mudjer di praia ta mokadu so di tardi Vanessa ta deta sedu mudjer di praia ta mokadu so dipos di almosu. E. Oi nha flaba el, mos, mos dja odja kel kuza ki nha flaba li. Sima se ba ta fla, mudjer di praia ta mokadu so di tardi. E si me.